Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hechitkeu zi 30 kum 2023, kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze like tew kam gai ra kiam gai de lei. North East Assam State Mayani kacheube bam ge chuna ria kachangme du hênam hepua ze wangsau mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige nziemai tingnai-mipui ge hênam pua wangbe gene Forest Department ge bam ramme chi hênam pua ze kumtu ra patbe gene mina hangkat du ze pua ne tewche ni zai mina hangchum ze tew hezam gai bi de lei ze kacheu de lei. Zai chige pua wangbe ze tingmuî nchat kena aigumbe hi ge wang de lei ze kacheu de lei. Zai penui ze hepua ze guatu ra tatbe gene chige mina hangkat du ze hepua ne tewche ni zai mina hangchum du ze tew hezam gai bi de lei ze kacheu de lei. Zai kahezamme ramme du ze Jorhat gu hereuki ge penui ze chunage teiwangchang gai lu ze Jorhat gu hereuki gene penui du ze teleu ze lamui lei ze kacheu de lei. North East Assam State gu capital Guwahati hechaiki ge ze cyber crimeme lam ge Guwahati policeme du ze kangambe kedibe ngau de lei ze kacheu de lei. Guwahati ge Beltola College ge leisika kateime napoint ramme gu photo lupat lu ze cyber crimeme ramme ze penui mei ge ngkau kumi ze tewpei gai lu ze blackmail gume tew ze penui tai gene kechak rangkâng ze lutew ze bam de lei ze kacheu de lei. Chibe luage Beltola College ge leisika kateime napoint ramme, heleume ramme, rangme ramme ne chi police station ge pat lu ze police station ge chi chang gaibe changge police ne kemat wang dadege cyber crimeme ramme du ze nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai cyber crimeme ramme penui gu WhatsApp group gene photo lupatbe ze penui gu DP ge penui mei kai gaibe gene penui ne screenshot tew lu ze lupat de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe Beltola College ge tatme ramme gu penui ne blackmail gume tew ze zai ma penui mei ze ngkau kumi ze tewme keu gai lu ze tewbe ze mina hang 53me gu ze penui ne tew gai de lei ze kacheu de lei. Chibe changge Beltola College ge tatme ramme ne policeme du chi chang gai bibe chang police ne penui du ze nîm kam de lei ze kacheu de lei. Zai Assam State Guwahati ge ze tingti gene du Guwahati gu policeme ramme aibe cyber crimeme lam ge ze penui ze kemat tew kemat hang ze bambe ge ze chunage du nîmpat kakedai de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath gu mpuiki ge chunane Centre Governmentme du tat ku de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State gu Chief Minister tew ze bamme peu Yogi Adityanath ne Uttar Pradesh State ge ze National Highway leine ge gari mpuiki siabe zai gari mpuiki ge pekui tewbe ramme du ze mit mit te tew ze teleu wangbe du ze chunane Centre Governmentme du Indiaram ge pe gu district kecham kecham zai pe gu state kecham kechambe bam ge National Highway bambe leine ge ze aize teleu mi wang gu lei ze kacheu de lei. Gari mpuiki lam ge nsi tinggeu ze bamme peu Nitin Gadkari kacheube peu ne sa ze Indiaram ge wang kakedaibe tingkum 2024 kum ge election suage Indiaram ge pebam sangne ge National Highway leine ge gari mpuiki siapat ze zai pekuiki bamme leine du ze tew mi wang gu lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze nai kum chang dui tane kum 2023 lungki ge aibe du ze tew mi ra ge tew gu lei ze gari mpuiki lam ge nsi tinggeu ze bamme peu Nitin Gadkari kacheube peu ne sa de lei. Madhya Pradesh State Ujjain ge henapoine kum 12 kau pe pi ne kilometer 8 riagum ze tatpat ti ze dukan ge bamme, heki ge bamme, zai petai ge tatpat tat gut ze gari mpuiki ge ngaube mi du pechu ze nga gai mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chi henapoine du ze ziemmena kesiame ne rape tew lu ze pepum ge ze hezai ramme kechangbe du pat ti ze pa ze tatpat kau lei ze kacheu de lei. Kane lesu pechu mi du nga gai mak ze pa tatpat tatpat dadege Gurukul ge bamme kau mina hangkat ne pechu ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chizang ne tew nsau gai lu ze pechu neu gaibe luage pa samsabe ku ze Gurukul ge bamme peu ze mâ du ning chi mak ta dege pe gu Gurukul lungme tei gu kai lu ze taktew ra ge neube luage eu lei beibe ziegene pechu ze Dalia kacheube tekuimeu bi ne langbe ze kecheîne pei gai lube chang dadege police station ge ze call tew gai lu ze policeme du kûwang lu ze policeme ba ge ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Chibe chang dadege policeme ne kemat wang wang dadege auto teibe peu driver ne ze pechu ze kakedui kau lei ze kacheu de lei. Chi kum 12 kau napoine ze zai chi auto teibe peu driver ze peting kum 24 kau lei ze kacheu de lei. Zai police ne kemat wang dadege pa ze pak ra ge tew de lei ze sa lei. Kane lesu du pa pak ra kabe be ziegene policeme ne pechu ze gimi kap lu ze nîm de lei ze acheu zai pa ne policeme peireige du ba kehua gaibe gene policeme du mina hangna zane kahezam de lei ze sa lei. Indian Railwayme ne sa ze pa kedaibe hebaikeu hezie kat chang dezai nane Indiaram ge gari tiebe pe gu state kecham kechambe ram bam ge pakanruibe gari 100 sone du kiebe gu timetable pe hî ze helei gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene hebaikeu hezie kat chang dezai nane tebeitew nrui ze bam la leu zaine du anui gari tiebe gu timetable zai pe hî ze pizun ze pi lu dezaine tebeitew ra hangge ningnui haimena ze chitau gai de lei. North East Manipur State ge kakeleube patpe lam ge Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh bambe ki ge du Manipur State ge keleu zai kakebuakme zai protest tewme ramme ze wang ra ka de lei ze sa lei. Kane leuse du Manipur State gu policeme ramme ne Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh bambe ki kesua meter 500 sone du deibibe gene penui du ze tew nsau ndi de lei ze kacheu de lei. Zai penui ze gu ra hangge tew ze bambe ziegene Manipur State gu policeme ne mimik cheu ge mimik dui pat rabe gu gas ze du penui ne kai gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge Lok Sabha benai Rajya Sabha gene bill du ze pass tewpat gai ze bambe Mahila Arakshana Bill, Women Reservation Bill ge ze chunane Sabhapati Dhankhar kacheube peu ne du sign ze tew gai ne lei ze kacheu de lei. Zai Sabhapati Dhankhar kacheube peu sign tew gai lube changge Indiaram gu President rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu kacheube pui ne sign tew gai na nane mpuimime ramme du ze Lok Sabha benai Assembly election ge ze penui du ze 33% ze pebam ze ngau gu zai wang kakedaibe tingkum kum 2024 kum dezaine election kedibe bam rabe ge du penui du ze pelap pe ge ze misuangga ze ngau gu de lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge mâchi kemeume scientistme ne sa ze tingnaimipui nsangne tingkum kum 12 ngkang kau kunta kak 4 sone du ki ze mobile screen, laptop zai computer ramme ze pipi lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene penui ringting ge ze penui kaningbe ze tewwang chang lak zai penui ze mobile gene penui gu maning ze kidibe ziegene penui kaningbe ze tewwang chang lak lei ze kacheu de lei. Zai mâchi kemeume scientistme ne ai du sa ze napoine kum 1 chang mak kau napoine duane leu du ngking le so zai chirun mak ze mobile screen ramme ze du teilia se lau ze kacheu de lei. Zai IT expertme ne sa ze anui phone zai mobile tei tâtewbe chang 8 chang 9 mi ngkang kau phone ge zane comfort eye shield kacheube ze du ngga kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chi phone ge ze nggabe ziegene chigumbe phone anui tei tâtew gai dezaine mimik cheu gu power zai pambi ze du cham gu zai chirun mak ze mi hangge du sia kakesang kau lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei menai Afghanistan kedei gu border kakge ze nzimai tingnaimipui ge Afghanistan kedeime zai TTPme ne Pakistan kedeime chu zai Pakistan kedei gu sipaime peireige ze attack tew bi de lei ze kacheu de lei. Zai chige Pakistan kedeime peireige Afghanistan kedei TTPme bau ne chige attack tew gaibe gene mina hang medaime penui keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Namai chitkeu zi 30 kum 2023 kam mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimipui nsangne pie gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.